Дзауы поселочы центр йӕ хуыз фӕивта, ацӕугӕ азы дзы цы сквер арӕзт ӕрцыд, уым ныссагътой дидинтӕ. Скверы цъӕхдарӕнтӕ ныссадзыныл куыстой районы администрацийы кусджытӕ Тыбылты Вандайы сӕргълӕудӕй. Уыдон территори асыгъдӕг кодтой быронӕй, хӕмпӕлгӕрдӕгӕй ӕмӕ дзы ныссагътой алыхуызон мыггаг дидинтӕ, уардитӕ, петунитӕ, хъӕдабӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Раздӕр Джердистъанка машинӕтӕ-иу лӕууыдысты ӕмӕ-иу мусорсы кодтой йеддӕмӕ рӕсугъддзинадӕй ницы уыди. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Тоты Георгийӕн, бирӕ розӕтӕ нын радта, мӕ 350 штук скверы ныссагъта. Ноджыдӕр ма иу хатт банысан кӕндзыстӕм, сквер арӕзт кӕй ӕрцыд ивгъуыд азы, уымӕй размӕ та дзы уыд машинӕтӕ лӕууӕн бынат ӕмӕ-иу арӕх бынӕттон цӕрджытӕн уыд базаргондау, уӕй дзы кодтой сӕ ӕркӕнгӕ продукци. Уый фӕстиуӕгӕн территори ӕппыныдзухӕй уыд ӕнӕфснайд ӕмӕ хаудта районы центры иумиаг хуыз. Фӕлӕ сквер хӕрзарӕзт скӕныны фӕстӕ адӕймагӕн хӕссы ӕхцондзинад. Талатӕ ныссадзынӕй дарддӕр ма дзы сӕвӕрдтой чысыл фонтанчиктӕ дӕр. Уыдон дӕр ын фӕаивдӕр кодтой йӕ бакаст. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ скверы территорийы фӕтк ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ сӕ хъус кӕй дарынц куыд районы администраци, афтӕ хӕрзарӕзтады кусджытӕ дӕр. Сквермӕ кӕсӕм, нӕхуыдтӕг администрацийы кусджытӕ ахизӕм, сыгъдӕгдӕрӕй нӕхуыдтӕг кӕнӕм ӕмӕ дидингуытӕм дӕр нӕхуыдтӕг кӕсӕм, пъаливод дӕр сӕ кӕнӕм нӕхуыдтӕг. Районы администрацийӕ дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц Дзауы поселочы территорийыл уӕвӕг парчы зонӕты дӕр хӕрзарӕзт скӕнын. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Ларисӕ, информацион рауагъд абон.